Umbutho olawulayo kweli ANC uthi uxhalabile ngezitsholo ezityabekwa ibambela lomkhuseli woluntu u-Advocate Kholeka Gcaleka. Oku kulandela ukuhlanjwa kwegama likamongameli Cyril Ramaphosa kwizitsholo zebholo lasephalaphala. The ANC welcomes the Public Protector report, which found nothing untoward in the conduct of the President, including the fact that there was no evidence of paid work outside his duties as President of the Republic. Usosiba jikelele we-ANC umnumzana uFikile Mbalula utshityimbisele umnwe iinkokheli zalo mbutho ezikhamisa zitshale kumakhasi ezonxibelelwano ingakumbi kwemibedlomzi. Oku kulandela emva kokuba ilungu lesigqeba esiphezulu sombutho umnumzana uAndile Lungisa ephawule kumakhasi ezonxibelelwano ngelithi nkqu nonyana wakhe akanozipasisa iziphumo zophando kule nyewe yephalaphala. Andile is a member of the NEC. He cannot say what he likes and distance himself from statements of his party and organization as a member of the National Executive Committee. He can't. Lo mbutho uzamkele ingxelo zokuba umongameli Cyril Ramaphosa akananto yakwenza nokutshishiswa bucala ngoyisakuba ngumongameli weli umnumzana uJacob Zuma kumba ubandakanya igqwetha lingumtshutshiso omkhulu wenkundla uAdvocate Bilidona kunye nentatheli uKaren Mon. Kwiindaba zethu kumzantsi wethu Channel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndingumzulwana kaFaku uzinekwa kaMhlaba ndiseRhawutini.